ha peb los ua ntej ko. Ntawm no kuv yuav hais ib zaj txiv xaiv. Zaj txiv xaiv no mas yog txiv xaiv plig os, tiam sis kuv lub npe hu ua Nom Yeeb no. Kuv yog uas cov Hmoob nyob rau Luam Phab Npas. Peb nyob rau lub zos Kav Xav lub uas npab xeev Ua Doos. Kuv hu ua Nom Yeeb Vaj no, kuv yog xeev Ua Doos tus cov tub na. No kuv yuav hais ib zaj txiv xaiv plig os. Kuv uas yuav hais no mas yuav pib me me lub hauv paus hais tias seev suab li cas, tiam sis mas yav txog ntej kuv yuav tsis seev suab hais lawm, yog yuav seev suab ces yuav ntev heev. Hais txog siab tuam lawm yuav nim sab tiam los txeeb xyuas tsuj. Tom peb kuv to taug txuj vim ceeb yeej npog qab li laus txhia niam los lawv txhia hmo. Tsis muaj leej twg los lees tau niam nkaus plig tug cwm mus xob dab ces yuav cia lawm nim sab tiam ceeb xyuas tsuj. Los mus tso lawv tus lus mus vam sab txhia niam los lawv txhia hmo. Tsis muaj leej twg los lees tau txiv nraug teem nplug. Tub cwm mus xa qhuav yuav cia lawm nim sab tiam ceeb xyuas tsuj. Los mus tso lawv tus lus mus vam huam. Muab cab rau ntuj cheeb txog hmo no txias lag txiv xaiv wb los lees tau niam nkaus plig. Tub cwm mus xob dab ces yuav tsis cia nim sab tiam ceeb xyuas tsuj. Los mus tso lawv tus lus mus vam sab os. Muab cab rau ntuj ceeb txog lawm hmo no txias lag txiv xaiv wb los lees tau txiv nraug teem nplug. Tub cwm mus xa qhuav yuav tsis cia nim sab tiam ceeb xyuas tsuj. Los mus tso lawv tus lus mus vam huam. Nim los tshwm ncaus tshwm lus tshwm tom tag dhau tom txuas. Txias lag txiv xaiv wb zoo los hais niam nkaus plig. Ib zaug qub xaiv qub lus mus kom txhua yuav. Nim los tshwm ncaus tshwm lus tshwm tom txuas dhau tom tag. Txias lag txiv xaiv wb zoo los hais txiv nraug teem nplug. Ib zaug qub xaiv qub lus mus kom tag. Nim los tshwm ncaus tshwm lus tshwm zus zog tuaj rau ntawm no. Txias lag txiv xaiv wb zoo seev suab yus. Yeej rov mus hais qhuav yuav nim los tshwm ncaus tshwm lus tshwm zus zog tuaj rau ntawm ntug. Txias lag txiv xaiv wb zoo seev suab yus. Yeej rov mus hais lus no yuav nim sab tiam ceeb xyuas tsuj. Ntawm no kuv yuav ntuas tus tawm xwb na. Niam nkaus plig sau seev li yeej hais tias niam nkaus plig yuav los ntawm vaj tsev nkaus hmab mis rau tom qab. Txiv nraug teem nplug sau seev li yeej yuav los ntawm li. Tseg tas txias lag tub li yaug rau hauv tsev nim ua cas sim zoo kab tog kab. Kab tau vam vam vwm, tsaus ntuj ceeb txog hmo no yuav mus txheeb niam nkaus plig nees los zaum li ntsoov rau niam nkaus plig ib lub tsum os. Muab cag sim loos kab tau kab ne, kab tau vam nyeem, tsaus ntuj ceeb txog hmo no yuav mus txheeb tau txiv dhau teem pluag nees los zaum li ntsoov rau txiv dhau teem pluag lub mus tsum xib ne. Tsis vim nkawd tub xuab yim los yuav vim nkawd tub mus xuab cuaj. Tsis vim nkawd txiv thawj sawv los nqus roos los vim txias lab txiv xaiv wb sawv los txheeb qhua txheeb lus lees los txheeb tsis txhua. Tsis vim nkawd tub xuab cuaj los yuav vim nkawd tub mus xuab yim ne. Tsis vim nkawd txiv thawj sawv los nqus roos los vim txias lab txiv xaiv wb sawv los txheeb qhua ntshai yuav txheeb lus lees los txheeb tsis txhis ne. Tsaus ntuj ceeb txog hmo no nim sab piam ceeb xyuas tsug puag tau npaum txoog tsib xyoo cuaj diav niag qub qab los yoog txhis los tsis txhis ne. Tsam tshuav niam ib tug nyiam keej rov mus sawv huv zawv sib zus zias tuaj rau ntawm ntug ceeb lam los nrog txias lab txiv xaiv wb nyob mus zaum tsum. Tsaus ntuj ceeb txog hmo no nim sab piam ceeb xyuas tsug puag tau npaum txoog tsib xyoo cuaj diav niag qub qab los yoog txhua los tsis txhua. Nyab tsam tshuav niam ib tug nyiam keej rov mus sawv huv zawv sib zus zias tuaj rau ntawm duav ceeb lam los nrog txias lab txiv xaiv wb nyob mus paum qhua no yuav nim sab piam ceeb xyuas tsug. Zoo li nim ua cas niam nkaus plig sau seem li yeej hais tias niam nkaus plig yuav los mus daws vaj tseg nkaus mog mis tau sawv mus tom kab nim txiv dhau teem pluag sau seem li yeej yuav los daws li. Tseg tas txias lab tub li yau tau sawv mus tom kev mus hu tau nkawd txiv qees nqe tuaj poob hu tau nkawd txiv dua nqe tuaj txog nkawd txiv qees tuaj tshuaj nkaus qees nrov doog dus daws ntiv nplaim toom ntsuab nim nrov los yuav txog nkawd lub zos tshuv tsis nrov los yuav txog nkawd lub zos tshuab. Nkawd los ntaus nruas luam nrov doog dus daws muag lawv pib puag ntsiag nrov los yuav txog nkawd lub zos ntaus tsis nrov los yuav txog nkawd lub zos khiab. Txhiab niam los txhiab hmo tsis muaj leej twg ua ncaus pes ntxiag nqis los txhim ne ua lus pes ntxiag rov los mus hais. Ua cas tsaus ntuj ceeb txog hmo no txias lab txiv xaiv wb ua ncaus pes ntxiag nqis los txhim ne ua lus pes ntxiag rov los mus hais. Neb ob yawg txiv qeej kaus txiv nruas neb los tswv qeej tswv nruas tswv zus zog rau tes xub ncig tsis pub kom neb nkaus qeej nrhau li nruas dej os. Neb los tswm qeej tswm nruas tswm rau tes xub ntsab tsis pub kom neb nkaum qeej txiv nraug nruas nchab. Neb los tswm qeej tswm nruas tswm rau ntiv txug nrau hmo no tsaus ntuj neb kaj ntug muaj qeej muaj nruas tawm plaws tuaj rau nram tshab neb tuaj mas sawv los mus tau. Neb tswm qeej tswm nruas tswm rau ntiv txug os, hmo no tsaus ntuj neb kaj ntug muaj qeej muaj nruas tawm plaws tuaj nram tshab neb tuaj mas sawv los mus. Tshub no yuav neb yawg txiv qeej tus ceeb, yeej txiv nruas tus ceeb xwb no yuav nej sab tiam ceeb xyuas tsuas.